Qab nyob zoo cov phooj ywg txhua leej txhua tus na yom, tsis hais nyob deb nyob ze na. No kuv coj nej ncig saib lub xum karaoke na yom, yog lub xum muaj tsheb loj na, nyob rau ntawm lub zos Nab Tub, lub Moos Pej xeev Xeev Khuam na yom. Yog lub xum loj kawg nkaus na, loj sab plaws li, loj kawg no na, karaoke na. Xws li muaj tsheb Vigo, Prado, no ntau yam na yom, los kees, Hyundai, Daihatsu, xab pwg ub no txhua txhua tas na. Muaj headlight ub no txhua na, tsheb loj tsheb me tsheb zoo tsheb tsis zoo los muaj txhua tas na. Xws li coj nej nkag pem saib rau sab hauv thiab na yom. Cov no na, xuaj no yog tias leej twg tuaj los cov lub tsheb no ces lawv xa maj hab xuaj txog 25 lab na. Lawv kuj muaj promotion rau yus caij xuaj los tau daus los tau na, caij 10% ua ntej los tau. Ces cov mus ob ces lawv laij rau npiab yog 0.89% na, mus ib ces 0.69 na, cov 0.39 los yeej muaj thiab no tus las khas na. Xum npaum li kas lam khais karaoke na, yog lub xum loj tshaj plaws nyob rau ntawm Xeev Khuam no na. Kwv tij na, no ces tuaj coj lub no ntag na, cov no tawm pem thauj nyuj sib nraus na. Los rau sab no kuj loj loj thiab. Coj nej pem saib rau ntawm lawv qhov chaw lawv kho na. Xws li sab tom no kuj muaj tsheb no ntau thiab na, muaj ntau ntau yam thiab rau yus saib tau. Coj nej pem saib rau ntawm qhov chaw kho tsheb thiab na. Ntau li no na. Leej twg toov kas tsheb coj pais thauj tsiaj thauj tus hlub thauj niam yau los tau tas na. Coj nej pem saib rau nram qhov lawv kho tsheb na. Ib chaw kho tsheb kuj dav dav thiab. No na, yog qhov chaw lawv xeb tsheb na. Tam sim no tav su lawv so tag lawm. Xws li kuj muaj lab npub auto zoo na. Xeb tsheb no ces kuj xaiv lab npub auto los yog computer los xuaj xwb na. Xws li tab tom xeb lub no na. Nkag rau cov hab rau xeb na. Kuj yog khwj mus zoo tas zog li na cov no. Cov niam txiv pej xeem los kuj tej cov kuj tuaj kho tsheb hauv no kiag xwb thiab. Ntau kawg na no. Cov leej twg toov kas tsheb los kuj tuaj hauv no yeej laib thiab. Cov sab nram no yog cov lawv coj tuaj na, tuaj pauv cov tshiab los yog coj tuaj muag tib si na. Nram no ntau ntau tas zog na cov no, cov no cov mus xoom lawv coj tuaj muag na cov no. Sab nram ua tiaj no ntau ntau li na, nws kuj muaj qab tsheb zoo tsheb phem li na, ua ke na. Ntau ntau pawg lug na, cov lub tiaj nram no ces tib co coj los nkag hab no xwb na, cov lub tiaj no. No, ntau li no. No kuj muaj chaw ntxuav tsheb, npaum li kas ntxuav tsheb nrog tib si na. Nws kuj muaj xooj chaw kho tsheb no ntau qhov thiab no. Ntau qhov kawg li na.